Hi everyone, welcome back to my channel. So, moi family members khan sob kinika ase? I hope sob manu bhal thakibo na. Aji moi wawai la mukbang kuribole ase. Moi la niece para prepare kurina rakhi dise, aru etu pura bagan la ase, tahan la bagan te ula laga ase. Ki ki ase moi dikhai dibo ekbar. Etu ase pumpkin la leaves ase, aru etu snake beans leaves ase. Etu tu sesame leaves, etu tu jun etu tita pata tu koi thake. Ena hoina kalalo leaves, aru etu cabbage ase, aru etu tulsi leaves ase, aru etu rosella leaves ase. Etu logote eman logote ase beans logote bamboo shoot ase. Khushi pai bamboo shoot tu moi, etu bamboo shoot ase. Ena hoina yate apni khan sabo pari ase tomato, limbu, aro onion ena ase, aru etu apni sabo pare. Aru etu homemade cappuccino ase. Ena hoina etu wawai laga soup ase. Ena hoina etu khabole ase. Aro moi tu junk food tu bishi khushi pai, hoile bi bishi nakhaibi koina apni khan ke etu koi ase. Junk food tu gao karne bhal nai, bishi khaile tu. So, etia pratna kurina ami start kuribo. So, etia start kuri ase aro kun cameraman tu moi la niece para ase, tai tu moi ke sai kena thuki ase, tai back side te tai chaha bi ready kurina ase de. So, etia moi mix kuribo etu. Apni khan bi sai kena khabole mon thakibo, hoile bi apni khan nijor ghor te banai na khabo paribo de. Bishi tasty para banai na ase. Aru etu mango la achar ase, homemade ase, nijor bagan te ulai kena bana la ase. Tambi na khabi de. Aru mix kurina kha toh alag ekta taste ase. Etu bi milai dibo ekbar. Etu bi milai dibo. Etu bi milai dibo. Aro onion ekta milai dibo de. Apni khan bi ena ghor te try kuribi. Pani bi moi la nishina tate mosto ase, etu tai mosto te di ase de. Tenga ase. Taste tu bishi ase. Aro etu mango la achar aro bamboo shoot tu Nis khan la farm te para ana la ase. Etu para taste bi alag ase. Moi la niece la ghor te toh cha khan sob dangor dangor ase de. Tai cha bishi khai. Aro cup toh tai chutu chutu satisfy nai. Toh dangor dangor khan de tai ghor te enika bishi ase. Aro moikhan ketia ghor te cha khabole ahile bi full day khotom hobole napara hoile bi day khotom kuri na jai ase. Etu bi sabi juice ena di kena ase, aro yate homemade cappuccino di kena ase, etu bi khai ase hoile bi khotom nohoi. Bishi bhal para banai kena ase. Aro ekta kun tai shadi kuribo na, ena khabole bishi pabo de. Aro tai bi still single ase. Tai kun shadi kuribo na, hoise. Every day alag alag style banai na khabo. Aro tai cook bi bishi bhal pa kore de. Naam toh nokobo. Tai naam toh nokobo koina ase. Naam koile toh moi fire hoi jabo. Jani dushman hoi jabo tai la naam koi dile. Hoile bi bishi surprise apni khan ke dibo. Apni khan enika ki ki khan food khan la bi hikibole ase koile toh, piche te ami kobo etu kina kobole ase, piche te apni khan moi la channel ke sai thakibi, moi update dibo. Limbu toh khai thakibo lage, health karne na bishi bhal. Beans local la ase. Bosti para ana la ase de. Kalalo leaves. Plate eman dangor de. Chutu nishina ase hoilebi bishi ghuse de. Khai eman khai ase hoilebi khotom bi nohoi. Moikhan bi sai sai na khabole mon thakibo etu. Nimok olop bhajibo, moi niece toh tai cocktail ase, half Chakhesang ase. Hoilebi tai Chakhesang ase, hoilebi tai decent nimok komti ase de. Etu moi nimok olop bhajai ase. Aru moi bi khai khai kena last te hi nimok nai, olop komti ase kena last te jai ase de. Hoilebi apna nimok bishi khabo bole toh Chakhesang ke shadi kuribo de. Junk food khan kunba bhal laga manu bi ase. Aru junk food tu bishi moi khushi pai. Hoile moi bi aji kali koile nishina, iman poila khai jaise bishi. Hoile bi khai thaka tu moi bishi mosto hoi jaise de. Aru komti kura start hoi jaise. Aru tai time te moi khai, aru kha time te thik para khai. Hoile bi ekta kobole mon thaka toh junk food bishi nakhabi. Aru khabi eku nai, hoilebi khabi thik para khabi de. Moi nisina na. Moi ketiaba khai hoilebi khabi de. Thik para khai de. Eman khabo lage. So, thank you so much, manu niece ke. Eman bhal para prepare kurina rakhi dia karne. Aru tai moi ke eman invite kuri thake, hoilebi time napai, hoilebi aji time pai kena ahise. Aru tai alag alag bishi banai kena moi ke photo khan bi pathai thake, aru invite bishi kore. To aji moi time ulai kena ahise. And thank you so much, tai ke bi. Tai eman bhal para moi karne prepare kuri dia karne. Aru apni khan ke bi thank you so much, kun kun time ulai na moi la video sai dise. Sob ke Isor para bless kuri dibo. Bye bye.